Pabhâghus ka binèna dhibi'. Ladhinè lakèna dhibi'. Jhâ' rok-ngèrok ka lakèna orèng. Padâ sampèyan nènga sè ghi' dhâ-ngodâ, korang lamar orèng pas ngoca', "Enjâ' korang tèngghi. Enjâ' korang konèng. Enjâ' korang lebur." Lèna' kèna. Pas osa tonton lakèna. Kènè' lakèna. Can lambâ' can korang tèngghi, korang konèng, korang apa. Ollè lakèna kènè'. Pas ètonton, hera. Enjâ' sè bekkas alamar, kakan tonton, yâ, Cong. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, san la kabin dâ' matandhâ, ta' kabecce'an ko apa. Dâlla calana'an tello'. Duwâ'ânan satèya lalèma', dâ' emma sè lambâ' rowa. Tepa' ngoca'. Can ta' kabecce'an, ambura todus èko. Sèngko' ta' anu ngara. Èngghi. Wes, lanjut. Begini, saudara-saudara. Sampèyan jangan ngurusi rumah tangganya orang. Pabhâghus ka binèna dhibi'. Ladhinè lakèna dhibi'. Jhâ' rok-ngèrok ka lakèna orèng. Dâ' emma' atang pidato. Adhu, padâna rè. Yâ, kèng berarti kèng bâdâ. Ibarat sebuah negara, ibarat sebuah negara, perbaiki seluruh pertahanan di negara kita, biar ndak jebol. Jangan terlalu ngurusi negaranya orang. Pertahanan di negara kita perbaiki. Apa yang menjadi SDM, sumber daya masyarakat, sumber daya manusianya, perbaiki. Sumber daya alamnya, wah, jhâ' osa mèkkèr yang pabhâghus è dâlem, pabhâghus. San la ghâghâ nèng, kita memiliki daya tawar di luar negara. Maksudda nèka mènè dhâddhiyâ presiden, sampèyan presiden la bâdâ Prabowo. Di mana negara kita? Rumah tangga kita gitu. Rumah tangga kita la pabhâghus, sholat berjamaah, marè maghrib patè'è TV-na ngajhi Qur'an. Pertahanan dâlem ropa sèpa' ro. Akhlakka pabhâghus satu sama lain. Dhâggi' mon Jum'at sampèyanan. Ayo, Na', ikut, Na'. Jumatan sama Abi, yuk. Pas tatemmo wah neng luar, "Ayo, ini Abi punya uang, kasihkan, masukkan ke dalam kotak amal itu." Terus begitu. Ta' osa mèkkèranan orèng. Ana' TV ro. Bener? Mon la bhâghus neng TV, orèng pas ngoca', akhirnya mereka kan tanya, "Iyâ, Lè', ana'na bâ'na ma' ro'-toro' nga' jârèya, dâ' remma, Lè', ongguna, Lè'?" Buru berri' tao. "Iyâ, mon engko' nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya." "Duh, ko' ma' terro nèro." "Yâ, torè mon cocok, tèro." Selesai. Jhâ' pas ngoca', "Bâ'na ma' pas ta' toman awirid. Apa lakon bâ'na?" He. He. Lu ghâllu. Sè ngoca' jârèya bâ'na ma' ta' toman awirid. Jârèya sè ngoca' nga' ghânèka, ghâruwa berarti sè nyoro bâlânjhâna la cokop. Mon orèng sang-tasangsang entar ka ro'-ro' sabâ neng dissa rowa kè. Èpawiridhâ malolo. Bilâ sè alandu'â? Ellu neng-neng rèya, bânnè kèng pas soro jhâ' awirid. Molè ka roma, ta' santai dâteng sabâ, asholat. Marè asholat, pas awirid. Ndak usah banyak seperti wiridna rèng-orèng jhât lakar bâlânjhâna bânnya' ghâruwa. Apa? Iyâ, yo, dâ' iyâ, yo. Sampèyan ghi' anu, ghi' nganu buthok, ghi' nganu apa, ghi' nganu celettong, apa rèng sabhârâng. Ghânèka pon niyatin ghânèka. Niyat napa? Kèng terro abâ' mamondhuk ka ana'. Kèng abâ' terro ngèrèma ana'. Ghânèka niyat ibadah ghânèka berarti sampèyan. Dâ' padâ, padâ. Mon jhâ' la ta' andi' kasempadhân.